Chokihola Police Station angkang lapen Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Resak Hidi Arlongpira Sar Tokbi arong along kedamtang Phre niphai 14 arni biscuit kecho pen inut kithi lapen bang 52 arat atum kesodet ajok se chelangdam nangkoklo. Bangso biscuit kecho pen menmen kesodet ajok kopai kelangno pen inut amuso Karlitang Mahun Terangpi bangso pirthe pen che-otekang nangkoklo. Lasonthotsi bang 52 arat atum setame keso longdunloklo. Bangso ahut tongsekot pen bang 46 atum Bokajan CHC along, bang phli atum aphan DMCH lapen bang hini atum aphan abangke Dimapur along an se langdam nangkok. Bangso keso kachelang arat non an keso meponsi puthot amethang ahem arit along an nangchele thutanglo. Koilamati havar kedamtang Phre achiklo niphai 13 lapen 14 arni, arni kelangno arni asonsi mandetlo, athe inut biscuit kecho pen kithi lapen bang 52 atum ke bangso biscuit along poison dokok pen ajok bangso biscuit kecho pen keso tongsekot pen Bokajan along bang 46 lapen Diphu along bang phli lapen Dimapur along bang hini atum se chelang nangkoklo. Nelitum bangso biscuit kecho pen keso esek nangkacherapdun lake Nilip MAC Pobitro Rongpi, rat asai klem-angphu James Phangcho, Sunil Tokbi, Khogen Terang, MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron, KSA abitung atum Sotra Singh Tisso pen danglok ke-ongdung atum nangkacherapdun pen pini arni an methang ahem nangchele longlo pusi pherangke athengno ningjepon. Atum bang an dolo. Kadokave la Bokajan along se kechelang ke bang 46. Bang 46 de. Parke nangli ta labangso biscuit kechodun longvek bang mo? Kalang lo, neli ta chodun longveklo. Nangli koson pensi labangso keso kemedetlo? Dak pen gari chirilo neli. Amatsi direct dak Bokajan Civil Hospital alongsi se chelanglo. Pen so se kechelang pensi kemelo. Ladak local MAC akehai Pobitro Rongpi lapen ke neli punu James Phangcho, alanglitum nangcherapdun abirta lo. Lapen parda organization mate hamphang asong atum ta nangcherapdun do ma? Hamphang asong kadokave atum ta lason lo nangcherap nangchiridunlo. Te lake adai kedo aphan abang ke lake justice vek nangpo. Ingsai vek nangpo. Ingsai vek nangji. Lapen laso aphuthak justice longvek nangji, la ningkan 10 asopi Mahun Terangpi kithi nanglot. Laso ajoine abang ke. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.